Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, Sayyidina Muhammadin Abil Qasimil Amin, al-mab'utsi rahmatan lil alamin, wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dzurriyyatihi wa ahli baitihi wa alaina ajma'in, amma ba'du. Hadaratil muhtaramin, para ulama, para masyayikh, sadhâjâ kiyaè, sadhâjâ pangasuh pesantren, sadhâjâ pangasuh lembaga-lembaga pendidikan Islam sè akompol è majlis molja malem arè samangkèn, hafizahumullahu ta'ala wa ra'ahum, wa matta'anallahu bituli hayatihim fi sihhatin wa afiyah. Sè abdhina hormati tuan rumah, Bapak Fathur Rahman, beserta sadhâjâ keluarga sè sambutanèpon ghi' bhuru ampon lastarè disampaikan sareng Kiai Ahmad Said Busri. Abdhina jhughân hormati Bapak Kapala Dhisa Jhârin beserta sadhâjâ aparatur, mempelai berdua sè samangkèn parappa'na bâdâ è attas kowadi, menjadi raja dan ratu semalam. Sadhâjâ para rabu, hadirin muslimin muslimat rahimakumullah. Pernikahan ka'dinto sèttong acara sakral. Can rèng Madhurâ berrit. Mabâdâ imtihanan sè hadir panèka 1000 orèng, nèka ghi' berrâ'ân parkabinan onjhângan 300 orèng. 300 jumlana onjhângan sakonè', 600 nampon bân binè'na. Imtihan sampè' 1500. Ta' mapotek bân mantan, padâ bân mantan sè onjhângan neng 300 panèka. Èngghi. Sè pengalaman silahkan menjawab. Sè ta' pengalaman la èdingngaghi saos. Pak Fathur Rahman ka'dinto para rabu ngonjhâng ajunan, è bâktona walimah saos, ta' osa ghân pangajiân, walimah terutama sè cè' berrit. Karna aponapa ma' berrit walimah ka'dinto? Karna ka'dinto ngèrèng lalampan, bânnè lalampana manossa. Tapè justru ka'dinto adalah ibadah yang langsung turun tangan adalah Allah. È ka'emma? Sowarghâ. Pasèra sè èpakabin? Aba kaulâ ajunan Abul Basyar, Nabiyuna Adam alaihis-shalatu wassalam. Sareng rajina, ummi kaulâ ajunan Hawa. Turun tangan langsung, mas kabinna langsung melibatkan manusia termulia, èngghi ka'dinto Nabiyuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ma' ta' berrit. Maka karena mantan ka'dinto para rabu, walimah ka'dinto adalah sesuatu yang sakral, berrit, soccè. Mon èpor-camporen sè ta' saè, ka'dinto ampo bâdâ tolana. Ampo bâdâ tolana. Napa tolana? Lesso pèkkèranna, èlang biaya rajâ bhândhâna. Ternyata panèka orèng sè akabin panèka, sè èpakabin, sana-sini menghadapi masalah. Padâ ajunan semma' bân trafo, trafo listrik, ro. Teg, Ketegangan tinggi trafo listrik ka'dissa' para rabu sè semma' ka'dinto. Mènabi hebat, cara nyangko'aghi kasambhungan, tèra' makè roma. Kèng mon bân-sorombân, sobung omor potthon jhâ' pola. Lerres ghi? Porron. Pesantren ka'dinto rajâ barokana. Madrasah rajâ barokana. Masjid rajâ barokana. Kèng mon rok-ngèrok, rajâ tolana. Kèyaè ta' andi' tola, Ma'? Ta' andi'. Kèng Allah ta' tarèma. Dhâddhi mon bâdâ bahasa, "Duh, jhâ' kèyaè, ta' kèra nolaè." Jhâ' rèng kèyaè padâ manossa. Kèng coma Allah sè ta' tarèma. La, ka'dinto para. Allahumma shalli ala Muhammad. Mangkana jhâ' por-camporen kalabân kalakowan sè ta' saè. Nah, malem arè mangkèn, alhamdulillah, pas nangghâ' pangajiân, mabâdâ pangajiân, mènangka irsyadat, taujihat, maènga' ka Musleh dhibi' secara pribadi, bân ajunan malar moghâ jhughân bisa mondhut manfaat. Sèngghâ mantan sè kaduwâ karowa sè bâdâ è attas, wah, akhèrra dhâddhi jhudhu bâris dhunnya akhèrat. Ponapa sè èkapentèng dhâri parnikahan ka'dinto? Sè partama sè kodhu pènta ka Allah, ponapa? Tennangnga atè. Dhâddhi bânnè lancar rejhekkè, entos ghâllu, entos ghâllu. Nèka ghâllu. Ka'dinto asas. Asas. Apa asas ka'dinto? Èngghi ka'dinto pondasi. Dhâddhi pondasi kaulâ bân ajunan odi' bersama keluarga ka'dinto. Pondasinya adalah tenang. Mon tenang, la pakellar bâdâ masalah. Iyâ tenang. Kèng coma mènabi kaulâ bân sampèyan ta' tenang. Sekecil apapun masalah, dhâddhi tokar, dhâddhi pèsangan. Tapè mènabi tennang atèna, sè kaduwâ ka'dinto bhâr-sabbhâr. Apapun yang terjadi, èfahamin, pas teppa' ka rukun iman sè nomer ennem. Èngghi ka'dinto pastè bhâghus bân jhubâ' arèya la dhâri Allah. Pas nyerrep bâcaan Ratibul Haddad, "Bismillah walhamdulillah wal khairu wasyarru bimasyiatillah." Kalabân nyebbhut asmana Allah, walhamdulillah, sadhâjâ pojhi ghâdhuwânna Allah, wal khairu wasyarru bimasyiatillah, kabhâghusân sadhâjâna, kajhubâ'ân sadhâjâna, kèng attas dhâsar kasokanna Allah. Yâ adâ' pas carèta-carèta, "Ko' ma' kasta lakè bâ'na. Ko' ma' kasta binè bâ'na." Adâ' bhâsa nga' ghânèka. Ta' pas ngoca'an kit-mungkit, ko'. Ko' sè pas endâ' ka bâ'na kèng polana ollèna paksa. Enca'an sè binè'. Enca'an sè lakè' pas ngoca', "Iyâ la makè engko' jâ kèng ollèna lètrèk." Bhender, ghi? Dhâddhi bâdâ bhâsa-bhâsa nganèka. Tapè mènabi ka'dinto èpabâli ka Allah, tennang atèna, adâ', apapun yang terjadi, iyâ jâ' la kasokan Allah, bhender, ma. Lola, wah, mon la bâdâ ka kasokan Allah. Èlang. Jhâ' rèng terus terang, Pak, Bu. Mon kaulâ bân panjhennengngan menghadapi masalah, ngambuwâghi otak, ngambuwâghi tenaga, Allah nè mahalantor, "Iyâ la, ambuwâghi, iyâ, iyâ. Ko' terro tawa, ko' terro tawa." Sella bilu' kakabbhi, pèkkèran la calekker, abâ' la mogghuk, abâ' la lesso. Allah adhâbu, "Mara dâ' emma' mon satèya." Pas abâli ka Allah, sella nangès ka Allah. Iyâ dâ' iyâ, dâ' emma kakè ri'-bâri'ân. Ètolongè, Pak. Dhâddhi, mon kaulâ bân sampèyan ka'dinto dhuli aburung ka Allah, dhuli ètolong. Kèng mon ghi' kabbhi pèkkèran ka'dinto ghi' èangghuyyâ, tenaga ghi' èangghuyyâ, sabârâng bâdâ ghi' èangghuyyâ, ta' bisa. Apa itu pasrah ta' ollè usaha, Kèyaè? Usaha. Dhâggi' pas padâ bân sahabat dhimèn ka'dissa' para rabu. Bâdâ, ponapa, kendaraanna sahabat, napa onta napa jhârân, ka'dinto pas ta' ètalè'è, èlombhâr. Èparèksanè sareng Kanjeng Nabi, "La, la, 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 la. Ma' ta' ètalè'è?" "Bhunten." "Apa?" "Tawakkaltu 'alallah." Abdhina tawakkal ampon ka Allah. Bah, bânnè dâ' iyâ. I'qil wa tawakkal 'alallah. Talè'è ghâllu, pangghâr ghâllu, buru pas tawakkal ka Allah. Sèttong conto para rabu ghâlânon. Adhâsar tawakkal pas ta' alako. Ka'dinto sala. Bânnè alako nèka pas kodhu nganu bujâng, nganu napa, bânnè. Alako nèka artèna beraktivitas. Bânnè pas nong-nong sapanèka. Pas sampèyan pangoca', ghulâ pernah ngajhi hikam lambâ' Kè Musleh, bâdâ makom nyamana makom tajrid èkowa. Makom tajrid nèka neng-enneng kèng rejekkè tang ghung, kèng sèra ghâllu. Sèra ghâllu. Mangkana Zainuddin, Asy-Syaikh Zainuddin Al-Malibari adhâbu, kadhi ponapa nyèmon? "Ammal mu'ilu fala yajuzu qu'uduhu an maksabin li iyalihi mutawakkila." Orèng sè andi' kalowarga, jhâ' ju'-toju', mayu berlaku. Berlaku. Dhâggi' pas ta' berlaku, alasanna mutawakkila èkowa. Napa mutawakkila? Engko' kèng tawakkal. Sala. Nabi Muhammad, apa alako. Tinggal makè ghun ngowa embi'. Ta' ada masalah, jhâ' lako. Lako nèka sampè' samangkèn sareng Allah ghi' ta' ètantowaghi. Wahai manusia, Ompama, majângla, ten. Wahai manusia, bertanilah, bhunten. Dhâddhi napa bhâi, ini sè penting halal, jhâ' dus-todus, jhâ' si-gengsi. Jhâ' si-gengsi. Yâ mon gengsi, kamma nemmo lako. Allahumma shalli ala Muhammad. Apa èngghi? Jhâ' rèng ghâlânon, Pak, ghâlânon, Pak. Lako ta' madhâteng rejekkè. Kèng mon madhâteng rejekkè, bâdâ syarat alako. Kèng rejekkè bânnè dâri lako. Begitu tauhid. Kayak itu tauhid. Dhâddhi sekali lagi, orèng nèka mon terro bâdâ rejekkè, kodhu bâdâ usaha. Ngadhâddhi karowana. Ngadhâddhi. Kèng rejekkè bânnè dâri usaha, rejekkè dâri Allah. Bâh, anapa ma' pas mator Kè Muslim, jhâ' kodhu alako. Ma' pas rejekkè bânnè dâri Allah, ma' rejekkè bânnè dâri lako. Lah mon rejekkè dâri lako, saporana, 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 saporana. Sè soghi kadâ' tokang becca'. Alako malolo. Lerres sè madhâ bhunten. Dhâddhi berarti lako nèka ta' madhâteng rejekkè. Kèng abâ' kaangghuy abâ' rejekkè, tatakramana kodhu ngadhâddhi. Nah, nèka lho. Dhika makè ta' lako dhibi' sampèyan bukka' toko. Santrè soro ajâgâ, mon andi' santrè. Orèng bâjâgâ, kèng jhâ' bâjâgâ malolo, bâjâr. Iyâ, mon bâjâgâ malolo. Lom, iku ganggu bân sè ajâgâ. Èngghi napa bhunten? Apa la biyasa, nyaman la orèng alako. Orèng alako panèka pajhât kodhu bâjâr. Bahkan dhâbuna Kanjeng Nabi, jhâ' pas sampè' pellona kerrèng. Qabla an yajiffa araquhu, araquhu. Dhâddhi sabellum kerrèng, sabellum kerrèng, ayo. Bâjâr. Bân mon èbâjâr èpaseddheng, todus sè kal-nakal. Lerres napa bhunten? Èngghi. Coba è sakola'an-sakola'an sè bonafit, Bro. Sè sabulân èbâjâr 3,5 juta sakola swasta. Wuh, ghun ghi' ta' marè sobbhu sapatuna. Jhâ' parjhânjhiyân, mon ta' profesional èpaambuwâ. Nyarè lako laèn ta' nemmo. Wuh, ghi' ta' sobbhu, asapatuwan. Èsemmir, èpenyes-kenyes. Yâ, jhâ' rèng madrasah bâjârna. Yâ kan la tao dhibi' jhâ' bârâmpa. Pas ghighir wali murid. Wali santri pas ghighir. Ta' bisa. Kaulâ mangghi'in bâdâ pondhuk pesantren ka'dinto para rabu. Ka'dinto uang mukanya 35 juta, lho. Èngghi. Ka'dinto kelas VIP, VIP. Ka'dinto sakamar jâèpon pèra' ghun rèng kampa, spring bed, AC. Iyâ jhâ' 35 juta. Bhunten ongghu. Iyâ kellar, sè kellar. Kan mangkana orèng pondhughân nèka padâ bân toko. Dâremma toko, bâdâ sè kellas-kellas sè èjhuwâl jhât bâgiyân bonafit-bonafit ghuru. Ghuru bâgiyân ghi-soghina. Iyâ sè ta' soghi, iyâ, è tren pesantren. Sè ghuru, pon. Sè ngènom aèng la ta' osa kella, ngangah. Ènga'è compo' ghuru. Èngghi, alhamdulillah, para rabu. Sakabbhina tana, sakabbhina tehel èangghep. Kasor la gheddhâ, jân. Ghi' nga' karo, jhâ' rèng tadâ' apa. Mon pas mènta sè bonafit, pondhughâ kodhu ghâghâ, kodhu AC. Iyâ. Can sè ghi' buru. Kodhu bâdâ anona ghâllu. Kèng, tapè kaulâ yakin, para rabu, yakin. Tempat ka'dinto para rabu juga mempengaruhi. Napa dhâbuna ulama? Orèng nyarè èlmo pajhât kodhu mellas. Orèng mellas, insyaallah. Anapa? Bâdâ tapana. Lah, orèng akaluwarga kènè' tarètan sè kaduwâ sè bâdâ neng Kowadi, ta' langkong ghulâ bânnè moroka. Kèng ghun sakadâr sharing pangalaman polana la ngadâ'ân sè akabin. Ta' langkong. Orèng nèka mon molaè dâri bâbâ, ghu'-lagghu' kènto bilâ ampon bâdâ è attas ta' sombong. Dhâddhi mon pajhât la parjuwangan dâri bâbâ, mellas dâri partama, ta' sombong. Mon parlo para rabu, mon parlo, mon parlo. Ka'dinto pas enga' ka sè lapar, enga' ka sè ta' andi'. Karna napa? Pernah tao rassana lapar. Dân ghulâ nèka è compo' anapa bânnè kèng sombong, Pa'. Dân ghulâ nangghung nasè'na santrè. Mangkèn ampon santrè 650. Bi' ghulâ èdhâ'ârin, du kalè saarè samalem, ghulâ mon atana' saarè sakintal satengnga. Bânnè sombong, bânnè kèng polana kaandi'ân, lambâ' ghi' mondhuk ghulâ ta' èkèrèm, lapar. Dhâddhi ghulâ tao jhâ' mon na'-kana' mondhuk mon lapar nèng ngètèk sanèka. Cellep dhâlâ. Èngghi kan panjhennengngan kan jhughân pernah lapar, nah. Lapar. Dhâddhi dân ghulâ para rabu mèkkèr, arè na'-kana' rèya. Walaupun sekali lagi, walaupun wali santrèna bânnè pas mèskèn kabbhi, bânnya' sè ghi-soghi. Tapè dân ghulâ secara pribadi tettep ghulâ. Tettep ghulâ. Terro ponapa? Terro abhântowa polana lambâ' pernah lapar. Lah, na'-kana' mondhuk coba. Nga' ghânèka. Ghulâ bân sampèyan èpapowasa è bulân Ramadan ri'-bâri'. Èngghi. Malè tao ka rassana lapar. Dhâddhi san la tao ka rassana lapar, pola mè' abâ' toman aberri' ka orèng sè berpendapat. Dhâddhi mon orèng nèka mellas kadhâ', insyaallah ta' kèra sombong, bhunten. Sè ampo du'-leddu' kapo nèka. Sè ampo du'-leddu' kapo panèka para rabu, rèng-orèng jhât molaè dâri partama, sè ca'èpon istilah Mekkasân, mella' langsung ngabâs ghâbây. Lerres èngghi. Mella' langsung ngabâs ghâbây. Dah, ta' katoro'. Bhender, ta' katoro'. Loh, ka'dinto para rabu, masyaallah, jeddhing ampon akeramik, bahkan ngangghuy shower, molaè ghi' kènè' nga' nèka. Ghâruwa ghu'-lagghu' san la odi' berkeluarga, ta' patè siap mellas, ghâru. Mala mon parlo, mon pas èocol dhibi'in ghânèka mondhuk, pas ternyata jeddhing sè bâdâ è pondhuk pèra' ghun è semmin, tadâ' keramikka. Ongghu ghulâ pernah mangghi'in, orèng dâri ta' biyasana mandi è jeddhing sè tadâ' keramikka. Ngota, Pa'. Nèka ghi' bâdâ orèng mangkèn. Ghulâ ngoca', "Masa mè' ngota?" Ta' biyasa, Kè. Dah, mangkana ghulâ bân sampèyan mon jhât la mellas dâri partama, è songay, mayu. È jeddhing, torè. Bâdâ keramikka, saè. Dâ' keramik, saè. Lah nèka, aponapa Nabi Muhammad ka'dinto para rabu molaè dâri awwal èpamellas? Aponapa Nabi Muhammad molaè dâri awwal ta' ambu sakalè sè capo' musibah? Karena Nabi Muhammad itu adalah pemimpin sadhunnya sè ma'lè è dâlem atèna wellas asih dâ' ka ommat-ommatta. Ka'dinto para rabu. Dhâddhi sampè' Nabi Muhammad nèka dâlla ta' mèkkèr, ta' mèkkèr abâ'na dhibi', sè pèkkèr kènto ommat. Sè malolo sè pèkkèr kènto Nabi Muhammad, dâ' remma tang ommat sè ta' mellassa. Polana Nabi Muhammad la cè' taona dâ' remma orèng mellas. Nèka nyaman sè koca' simpati, empati. Mangkana sè kaduwâ ka'dinto torè du'aaghin, dhâr tennang atèna. Mandhâr tennangnga. Mangkana kalimatta oleh Rasulullah èsebbhut barokah. Barokah. Barakallahu laka wa baraka alaika. Coba. Malar moghâ sampèyan tarètan, dhâr èparèngana barokah è dâlem kabâdâ'ân senneng, tennang. Bân malar moghâ tarètan sampèyan dhâri parèngna barokah è dhâlem kabâdâ'ân mellas. "Wa jama'a bainakuma fi khair," tarètan sè kaduwâ lakè binè, sampèyan malar moghâ terros èpapolong è dhâlem kabhâghusân. Nèka du'a luar biasa, singkat, padat, tapi isinya luas. Aponapa mè' Nabi senneng maghi du'aaghi barokah, Kè Musleh? Karena orèng, maaf, karena orèng lancar rejekkè belum tanto tennang, belum tanto bhunga. Dhâng-kadhâng para rabu bingung dhâri polana pèssè. Sanèka, engko' usaha sè, lè', tarè sanèka. Apa sampèyan nèka yakin jhâ' sè andi' Indomaret bân Alfamaret ka'dissa' tennang? Can sampèyan, ta' langkong. Can sampèyan, wa' mokka' polè, wa' mokka' polè, wa' mokka' polè. Ghuru, wa' mokka' polè, bânnè kèng polana tennang. Ta' tennang, tako' sè sèttongnga ta' lancar. Lho. Iyâ, pola mè' dhaèra dhisa ta' lancar, pola mè' dhaèra dhisa. Pola mè' dhaèra dhisa ta' lancar. Dhâri ta' tennang, mèkkèr mokka' amono. Ma' onèng sampèyan, Kè Musleh. Nè'-kènè'an ghulâ tawa bisnis, mokka' toko. Dhâddhi san toko sèttong nè ngènthang ngasèllaghi ghelluna. Ghuru pas mèkkèr, "Ara cè' mokka'a cabang." Arèya, la ta' tennang. Arèya mon èbukka' cabang, arèya mon pas hasèl sagini, arèya padâ iyâ. Dhâddhi arèya mon notop sèttongnga, ta' ghi' karè sèttongnga. Alhamdulillah, Ma'. Toko sè nomer 2 èpakanè toko sè partama. Artèna napa? Bhândhâna ka'dinto sè toko sè nomer 2 èngala'aghi dhâri toko sè partama, bân polè mon akolekka, pagghun ngènjhâm ka toko sè partama. Iyâ apa kèya? Angota mokka'a cabang. Èngghi napa bhunten? Jadi begitu. Dhâddhi orèng nèka mokka', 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 dhâri ta' tennang. Mon tennang, mondhut bâdâna. Allahumma shalli ala Muhammad. Kadhi ponapa, kadhi ponapa? Èngghi napa bhunten nèka? Mondhut bâdâna. Mangkana bâdâ bhâsa para rabu, jhâ' ghi' tèngghi pangaterrona, malè ta' sossa ta' tèngghi. Malè ta' tèngghi sossana. Jhâ' ghi' tèngghi pangaterrona, malè ta' tèngghi sossana. Mon tèngghi pangaterrona, can na'-kana' mahasiswa samangkèn, tako' tidak sesuai ekspektasi. Ekspektasi nèka ta' sesuai harapan. Dhâddhi, empèyan nèka conto. Empèyan nèka bilâna noro' ujian, jhâ' pèkkèr ngènèng rèngkèng 1, rèngkèng 2, rèngkèng 3. Ta' osa. La pabhâjheng ajhâr dâ' remma sè bisa ajâwâb. Nèng-onèng wah ollè rèngkèng. La ghuru nyaman bonus. Padâ bân orèng lakè' para rabu pas ngoca', "Ko' terro andi' binè, tang binè sè hafal Qur'an, pottrana kèyaè, sè raddhin, sabbhâr, akhlakka bhâghus." Ghulâ matora, è ka'emma sè nemmowa. Ghi napa bhunten? Makè bâdâ, iyâ la ta' kèra endâ' kèya. Bhender. Orèng pangaterro rajâ nèka sambi akaca, sapa abâ'? Torè bi' ghulâ malè pècè' Madhurâna. Musleh nèka neng è dhunnya bânnè ghun sèttong Musleh, bânnya' Musleh. Sofia binèna Musleh panèka orèng anyama Sofia neng Larsa. Kèng anapa Musleh ma' ollè Sofia sè samangkèn? Anapa Sofia ma' ollè Musleh sè samangkèn? Sesuai pajhât jhâ' sakèng èkakaca. Ghân ghânèka, pon. Ta' kèra bisa tènggiyân polè. Jhâ' sakèng terro sè tènggiyân polè, abâ'na pabhâghusân polè, maka bhâkal ollè sè tènggiyân polè. Dhâddhi mon ngoca', "Ko' ma' ollè rèya?" Iyâ karna bâ'na dâ' iyâ. Paham, ènggi? Dhâddhi mangkèn nèka sè lakè' sèra nyaman? Usman. Sè binè' sapa nyaman? Yayu. Usman nèka jhâ' sampè' ngoca', "Ko' ma' ollè Yayu?" Iyâ karna la polana bâ'na dâ' iyâ, Man. Dhâggi' Yayu sanèka kèya, ko' ma' pas ollè Usman, iyâ jhâ' rèng bâ'na nga' rèya, Yu. Paham? Paham, ènggi. Dhâddhi, kaulâ bân sampèyan, jhâ' sampèyan, karena apa yang terjadi kepada diri kita, ka'dinto kèng ollèna lakona kita, gitu. Kan pas èkoca' "Laha ma kasabat, wa 'alaiha maktasabat," ta' polana ghânèka. Abâli ka bâ' dhibi'. Jhâ' sakèng silat ghâruwa nèng, silat ghâruwa nèng Mandarin ghâruwa. Ghâruwa Jet Li ghâruwa. Andi' nyamana Andi' nyamana jurus, nyamana Tai Chi Master. Apa Tai Chi Master? Mon bâdâ moso norkop jân santa', abâli ka bâ' dhibi'. Mental. Can emba ghulâ, ngastètè, Jong, ako-lako ghi' odi', Jong. Aponapa, Bâ? Padâ bân rèng tep-kotepan ka tembok, ro. Jân santa' èkoteppaghi, jân mencol bân, Jong, Jong. Kèng mon asadhâka, Jong, jhâ' ghung-nangghung èko dhâbuna emba. Mon asadhâka padâ bân rèng tep-kotepan ka aèng. Mon èkotep jârèya ghun bâlikker, bâlina tes, dâ' iyâ. La pangala'aghi bâto, Jong, mandi bhâi. La ka'dinto emba, Jong, lambâ' sadhâjâ. Lah, mon èlmo kadhâ' nèka para rabu sè tadâ' nèng è tab-kètab ghuru. Nèka sè koca' èlmo tèngka, adâ' kètab, adâ' tolèsanna. Padâ bân emba lambâ' molèya dâ' emma, molèya ka Madhurâ. Sènga' ngastètè, yâ. Makè ajâmma mattowan rowa angghep mattowa. Aku, ku, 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 ku. Ma' sanèka, Bâ? Abâ' iyâ, Na'. Bâ'en jârèya polana ghi' apolong bân mattowa. Apa'a bhâi dhin mattowana, arghâi. Padâ bân ngarghâi mattowana. Makè ghun ajâm èko. Bo, ma' sanèka, Bâ? Coba pel-pel ajâmma mattowana. Mon ta' èosèr bân tapok colo'. Iyâ, jhâ' abâ' ghi' apolong, nè. Nyamana rèng apolong kan ngampong. Bhender napa bhunten? Mangkana, "Inna min a'dhamin ni'am al-hurriyah." Termasuk paling tingginya nikmat itu adalah merdeka. Empèyan mon la ta' apolong, yâ torè, makè jâgâ tèdung langsung ngakan nyaman. Dâ' rèng arasana. Jhâ' nètè bi'. Bo, mon ghi' apolong bân mattowa, jhâ' andi' ghâllu. Makè apa sapoè ghâllu. Ngakan, Bâ. Sala ngakan, Bâ, ngoca', "Wa' mon tang manto." Kan sanèka. Èngghi napa bhunten? Jhâ' ghi' apolong. Osa jâgâ parasaan. Èngghi sapanèka jhughân sè binè' mon parappa'na bâdâ è mattowana. Sapanèka jhughân, dhuli tolongè ka dâpor. Makè ghun ra'-ngara' napa la dhâmèndhâ la ra'-ngara'. Mungkin jhâ' tao, tolongè pa-sèpa. Jhâ' pas maèn HP malolo. Iyâ ngakan maèn HP, no, maèn HP. Mattowana dâlla abentuk tempe. Sè atana'. Bâdâ tadâ'? Heeh. Èngghi mattowana dâlla abentuk tahu, dâlla abentuk tempe, dâlla ameng, manton lebbi HP, yâ. Bilâ messa' ghun ngakana. Bâdâ? Sip. Berarti bâdâ ongghu. Dhâddhi mon sanèka para rabu nèka sè èkabânta pajhât la sè lapangan. Kaulâ mon apidato ta' entara lo'-molo', ngocol nèka, ngocol nèka, sampèyan pagghun ta' ngartè kèya. Dhâddhi kaulâ matora, sè bâdâ nèng è lapangan, sampèyan lekka ngartè. Lah nèka kaulâ mon abânta nga' nèka, mattowana wah ngoca' mangkèn sè parappa'na andi' masalah. Bhender, ko. Bhender, ko. Cocok kok ka makaè rè. Nèka manto, bhender, Bu? Kèng ta' langkong ka mattowa. Jhâ' adâ'-bidâ'âghi manto. Kemma manto sè soghi, sè mèskèn dhâ-padhâ. Lah nèka sè ampo bâdâ manto pas bângal ka mattowa. Malolo èdâ'-bidâ'â, ghâlânon, ghâlânon. Saporana, saporana. Manto soghi mèskèn ka'dinto para rabu, pèlakan sè mèskèn. Èngghi, èngghi. Sabâb mènabi sè soghi panèka, ompama pas marantau ka Kalimantan, soghi orèng. Ghu'-lagghu' mon mattowana nèka sobung omor, sè nalkènè sè ta' andi' nèka. È masakè' sè adhâbu sanèka ghuru, "Allah, Allah." Mon sè Kalimantan, pas ngoca', "Dinah ko' ghi' ta' penerbangan ghi' ta' nemmo." Lah iyâ. Iyâ, la marè kobhurraghi. Lolè tello arè kor buru dâteng. Mangkana jhâ' ra-sara. Jhâ' ra-sara. Pagghun molèya ka sè ta' andi' ghânèka. Apa mon ghering sènga' sè ta' andi', dâlla ta' jhâpo' sè mandi. Bhender, bhender, Bu. Ajâgâi masakè' ta' jhâpo' sè mandi. Jhâ'-ghâjâ' kalowara sakejjhâ' lè èolok bân mantowana, "Dâ' emma, Bhing." "Ko' ghi' kalowara, Bu, anu, iyâ, iyâ, tang popo' pateppa'aghi." Sè soghi ta' tao ka popo', jâ. Ta' ghâghâ, ta' ghâghâ. Pèra' ghun nelpon, cokop biaya, èkowek. Padâ bân rèng soghi pèra' ghun nya'-tanya'an ka ma' kaè nangghâ' imtihan rowa. Anu ra, èko, Kè Hafil. Anu ra, mon korang kabâlâ ra, èko. Kè Hafil todusân, yâ ta' ngabâlâ, jâ. Arapa ghi' ngoca' dâ', jâ' lè sombhângnga la marè. Apa mon sè ta' andi' mara rabu, bâjârân imtihan, ghi' ta' imtihan, la nyèmpen kadâ', sè majâr kadâ', sè ta' andi'. Mèngghi bâguna kopa' sè ta' andi'. Majâr kadâ', jâ' rèng todusân nèka tènggiyân sè ta' andi'. Bhender? Todusân, mo todus sè ta' andi', majâr kadâ'. Korang sataon la nyèmpen. Mon sè andi' pangoca', "Jâ' ghun 250, jâ' tennang la." Jâ' ghun 350 la tennang, yâ. Yâ, kèng tolos jiyâ padâ apa? Lah, ka'dinto. La wala. La wala. Padâ bân abhâjâng Jumat ta' jepol. Dâri ka'dinto. Kaulâ mator mangkèn bâktona pangajiân panèka. Pompong paju èonjhâng. Malèla ta' aghâjâ' malolo. Mon aghâjâ' malolo dâ' ollèna panèka. Dhâddhi kaulâ matora ngèrèng sè binè' jhâ' ngoca'an kasta alakè sè lakè', sè lakè' jhâ' ngoca'an kasta abinè sè binè'. Ghânèka ampon pastè. Anapa ma' ollè ghânèka? Polana abâ'na sampèyan nga' ghânèka. Sanèka pon. Lah nèka nyaman apa? Narèma kabâdâ'ân. Dhâddhi, iyâ, apa adanya, betul, Bu. Betul, betul, apa adanya. Sè bhâghus nèka apa adanya, bukan ada apanya. Dhâddhi, apa adanya bânnè ada apanya. Mon ada apanya, ghânèka sè matompessan. Mon apa adanya, narèma ka kabâdâ'ân. Ca'èpon bhâsa dhân kaulâ, kalau pola hidup itu murah, yang mahal itu adalah gaya hidup. Makè ta' mampu, èpamampuwaghi. Jhâ' terro aghâjâ' padâ bân rèng soghi. Attas padâ terro kaya'a, padâ terro Amerika padâ bân rèng soghi. Terros ghânèka, insyaallah. La ta' ètemmo jhâ' bâdâ è dimma la maèlang orèngnga. Lu jhâ' otang lu-bulu. Bhender napa bhunten? Ampon bâdân. Orèng nèka mon mondhut bâdânna ta' patè ngèdingngaghi bhântanna orèng, la nyaman odi'. Mangkana rèng wali bhâi koca', "La khaufun 'alaihim wa la hum yahzanun." Ta' andi' tako', ta' andi' sossa rèng wali. Anapa? Karna rèng wali nèka leppas dâri manossa. Rèng wali nèka leppas dâri makhluk. Sè wali nèka para rabu ghun sèttong, sè bâdâ rè ghun sèttong, Allah. Yâ ta' patè pèkkèr. Enga' kèyaè sè lap-hèlap ghuru la ju'-toju' nèng è rong-lorong, la nètè bâto. Èrasanè orèng ta' ngèding, sè bâdâ ghun Allah. Mesra bân Allah. Karena yang bisa dipercaya itu cuma dua, Pak. Yang lainnya tuh banyak PHP, pemberi harapan palsu. Sèra, Allah bân Rasulullah. Dhâddhi mon nèng yatènè aèssè Allah, yatènè aèssè Rasulullah, nyaman odi'. Kèng mon ghi' mèkkèra bhântanna orèng. Arè pas dâ' remma mon can orèng. Arè dâ' remma mon can orèng. Ta' ngèdhâ tèdung. Bhender napa bhunten? Ghâdhuwân madrasah, palengngen. Andi' santrè 100, 100 bhâi. Andi' santrè 100, ghuru moson rèng 300. Masa panèka? Santrèna 100, eppa'na 100, embu'na 100. Sè 300 ghânèka andi' akal kabbhi. Ghâruwa-ghâruwa sè bâdâ è dâlem kamar mangkèn, wa. Ghâruwa tadâ' carètana, ta' atokar, paghun atokar. Nèka nè, ghellâ' non. Nèka adâ' otekka. Nèka, maaf, adâ' lèsan, adâ' colo'na. Nèka adâ' pèkkèrra. Lèpè'na jhughân tadâ'. Nèka èpapolong bân ghulâ. Amonyè. Akaletthek. Apa polè rèng lakè' bân rèng binè', colo'na ghenna', mata ghenna', kopèng ghenna', parasaan ghenna', èbher ghenna'. Èpapolong. Pas ta' ghâridhuwâ. Ghâridhu. Wong ghulâ palèng ta' parcajâ, pas ngoca', "Ghulâ kabin, Kè Musleh, ampon sèghâ' mè' taon ta' atokar sakalè." So, jhâ' bung-ghembung, ra. Duh, jhâ' bung, aduh, ah. Ta' bisa, ta' bisa. Jhâ' ko' tanu. Sabulun kolè', sateppong mèbber ta' parcajâ. Ta' parcajâ. Èngkèn ghâllu. Ma' sakellas orèng mangkènan, dhu jhâ' Nabbhi Muhammad. Nabbhi Muhammad. Sayyidatina Aisyah ghi' tamburuwân. Apa polè sekarang lagi? Samangkèn polè. Apalagi sekarang lagi. Dhu, jhâ' rèng abâ' semma' ta' semma' ka Allah, atè ngambulân, pèkkèran napso cè' tèngghina, pa ta' tokara? Ta' bisa. Ta' bisa. Ghing dhu ma' pojhur. Arè, rè. Ma' pojhur. Atokar nèka ternyata bengngis nèka bisa madhâddhi rèng wali. Bâdâ wali sè palèng, wali tèngghi empa', empat sekawan nyang ghulâ nèka. Empèyan mon empa' nèka hafal, pas èfatèhaè, empèyan andi' sajjhâ napa'a bhâi, andi' hajhât napa'a bhâi tekka hajhât. Empèyan neng lorong afatèha ka ghânèka, pagghun salamet. Dhâri tèngghina wali empa'. Sèra? Syekh Abdul Qadir Al-Jailani, Syekh Ahmad Ar-Rifai, Syekh Ibrahim Ad-Dasuki, Syekh Ahmad Al-Badawi. Empa' kèn. Apa polè pas ètambâi wali laèn. Kèng sèttong nèka bâdâ, asmana Syekh Ahmad Ar-Rifai. Bâdâ orèng amèmpè. Ahmad Ar-Rifai ka'dinto para rabu bâdâ kennengngan è sowarghâ. Mapan talèbât tèngghiyân bânnè orèng bân sè palèng semma' ka Allah. Polana mèmpè nga' ghânèka, langsung ghâbâl, pas ècabisna Ahmad Ar-Rifai. Dâpa' ka dâlem, Pa', la parappa'na neng sanèka, Pa'. Anapa? Èpokol, èpo-sapo bân Bu' Nyai. Èdhâr-jendhâr. Dhi-budhina pas mator ka sala sèttong santrèna Ahmad Ar-Rifai. "Ghâruwa kèyaè?" "Èngghi." "Bâh, ghâruwa nyai mokolè?" "Èngghi." "Bâh, jhâ' bu' ka sambu', ghâruwa bân arè pokol bu' nyai, kowa." Adhu, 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 adhu. Pas mator, sè ghellâ' sè amèmpè, kèng ghâllu ghulâ terro taowa. Anapa ma' èpokol bu' nyai? Bu' nyai ka'dissa' orèngnga materialistis, mènta mas kabin, larang ghâllu sampè' mangkèn kèyaè ta' kowat majâr. Sè acabis nèka ternyata para rabu, ternyata pengusaha. Pèssèna bânnya'. Sanapa ghânèka? Sekian. Oh, kèng lonca', wah. Pas adhâbu, ngaghâ' mator ka kèyaè, atolè kèyaè pas mèsem. Anapa, Kè? Empèyan mèmpè ghulâ, kan? Èpangghi jhâ' rèng mukasyafah. Empèyan mèmpè ghulâ. Èngghi, Kèyaè. Dâremma sowarghâna ghulâ mapan, Kè. Èngghi, Kèyaè. Semma' bân Allah, Kè. Èngghi, Kèyaè. Empèyan takerjhât, Kè, ghulâ polana èpokol bân bu' nyai. Èngghi, Kèyaè. Empèyan nyambi pèssè mangkèn, Kè. Èngghi, Kèyaè. Ampon jhâ' bâjâr. Bâh, apa-napa, Kèyaè? Ghulâ mon ambu èpokol bu' nyaina, burung ghulâ sè wali, Kèyaè. Kèng dinah makè ta' wali. Iyâ, mon tella èpokol bân bu'. Dinah makè ta' nyarè wali laèn. Nyarè wali laèn. Mangkana. Mangkana. Imam Al-Ghazali adhâbu, ciri khas orèng wali nèka rajina kerras. Ciri khas. Iyâ, la dinana. Ko' ta' tao sè tor-mator. Allahumma shalli ala Muhammad. Dhâddhi para rabu, sampè' ka urusan nyakè'è nga' ghânèka, pastè ngangka' ka pangkat kawaliyan. Arèya mon kaluwarga, ma' onèng sampèyan. Dhâddhi makè la ta' nyaman, jâgâ, jâgâ. Torè, tong conto. Panjhennengngan ka'dinto para rabu alako majong, abhântal lombok. Dâlâ anona lembhân malem, kecuali kèng tèra'an bulân. Otabâ atanè. Kaduwâ para rabu sampèyan sossa polana pottrana èpamondhuk neng nempan neng Masaratul Huda, sè èkèrèmmaghi bâ ta' andi'. Sampèyan dâlâ pan ngala' emman, ngala' rawan, ngala' landhu'ân, sè terro mondhuka ka dâlemma Kè Kholil, sè terro ngèrèmma sampèyan. Lha, sossana ghânèka. Nah, nèka jhâ' pon sèttong dhâbu. Bâdâ dhusa sè ta' kèra èsapora kecuali kèng sossa ghârâ-ghârâ bâlânjhâna ana' bân kaluwarga. Dhâddhi sampèyan alam ghâruwa, sossa sampèyan sè èkèrèmmaghi ka Masaratul Huda, kèng dhâddhi pangaporan dhusana sampèyan. Allahumma shalli ala Muhammad. Sampè' urusan nga' ngènè. Polè, nènga. Nèka urusan nyaman nèka. Torè, mon ta' parcajâ. Sampèyan abâlânjhâ. Pèssè dhâ'âr dhâri obângnga sampèyan sè ollèna pello konèng, jhân rèng kanto. Ollèna pello konèng, pas èkabelli tempe, èbelli ko' tasè', mangkèn polana ko' sapè ta' patè diminati. Èkabelli ko' tasè' bân sampèyan, pas èdhâ'âr bân binèna, èdhâ'âr bân pottrana, èkaèl, èkaèl, èghâlunno', bân-sabbhân suapan itu dianggap nilai sedekah. Èghânjhâr. Ghuh, ma' sampè' segitunya keluarga ka'dinto para rabu, orèngnga keluarga ètabur ghânjhârân. Anapa? Malè abâ' omor sè dâ'-pandâ' nèka, malè èsassa, lè dhuli bisa maso' ka sowarghâ kakabbhi. Allahumma shalli ala Muhammad. Lah nèka. Dhâddhi, la ollè sabbhâr mangkèn, mon ta' ghi-bughi. Sè ngoca' bânnè pas sanèka, ghuru, Bu. Mara ko' korang apa? Ambuwi kènè, ambuwi. Yâ, mara ko' korang apa? Jhâ' engko' la noro' shalawat nariya'an. La 4444. Ko' bânnè ghun noro' ka dâlem kèyaè anu, kèyaè anu, noro' kabbhi. Ma' dâ' apa? Bi' engko' dâlâi patalambâs ka 5000. Ma' dâ' apa? Sampèyan pamit panjenengan. Ta' langkong nyo'on sapora. Saporana, saporana. Allah ka'dinto arèng-parèng para rabu, wurudul imdad ala qadril isti'dad. Datangnya pertolongan itu adalah menurut kadar kemampuan seseorang. Bilâ ka'dinto ampon èpabersè, pas dâteng patolongnga Allah. Lah Nabi Muhammad ta' èmanja, bun. Ma' èpangghi ka moso. Mon aperrang dhu mennang malolo, dhi. Perang Uhud kala. Kan ta' èmanja, bro. Ghi' loka. Bâbâjâna bellâ. Sampè' orèng-orèng nè pegghel. Aduh, sampè' pottrana. Ma' bâdâ orèng sè cè' bângal ka ajunan. Ajunan orèng palèng semma ka Allah, pas dâlâi paloka ajunan. Sampè' sapanèka, sampè' molar-molar pottrana. Dhu, kadhi ponapa, Bâ' ajunan? Ta' tèghâ abdhina sè ngabâ' ajunan. Coba. Padahal Nabi Muhammad ka'dinto andi' mukjizat. Bulân èpasanèka bellâ dhâddhi duwâ', tè. Mara, ma' ghi' loka. Mangkana mèyan mon ghun andi' tegghu sakèlan jhâ' wat-ghâwat, tè. Arè bulân, bulân. Bellâ. Bellâ, kè? Mangkana jhâ' pon bâdâ sèttong Habib, mon Nabi Musa bisa mabellâ, das, tasè' aporak. Jhâ' wat-ghâwat Nabi Muhammad bulân bâdâ dhâddhi duwâ'. Tapi ternyata loka, ternyata bâbâjâna bellâ. Itu ingin menandakan bahwa beliau adalah manusia juga. Dhâddhi kaulâ bân sampèyan, mon Nabi Muhammad apes, apa polè kaulâ bân sampèyan pas ta' apes? Dhâddhi makè ngoca' tegghu bân anu, centar, wah, kalowar apoy makè peddhâng. Jhâ' wat-ghâwat, jhâ' wat-ghâwat. Tako' dâpa' ka apessa. Enten ongghu. Lho, Nabi Muhammad nèka kancana bânnè Brimob, Pak. Bânnè Angkatan Darat, bânnè Raider, bânnè sniper, bânnè Malaikat Jibril. Malaikat Jibril, sè lèmbângnga sèttong nè bilâ ètotobhâghi, tatotop bhumè nèka. Anapa bâktona ka'dinto ma' Malaikat Jibril ma' pas ta' nolongè Nabi Muhammad? Karena malaikat itu bekerja sesuai perintah. Anapa matè parènta bân Allah? Ma'lè manossa sè bâdâna, ma'lè pas ngoca', "Nabi Muhammad begitu, apalagi saya." Dhâddhi kèng ghâbâyâ pelajaran. Dhâddhi Nabi Muhammad èghâbây korban sebenarnya. Ma'lè dhâddhi conto. Berat dhâddhi Nabi Muhammad ka'dinto. Allahumma shalli ala Muhammad. Dhâddhi mon ghulâ dhâng-kadhâng san lalesso apidato. Nèko ghulâ marèn, marèn. Toron dâri kanto ghulâ langsung berangkat marèn ka Sumber Jambe, Jember. Pangajiân. San lalesso abâ' la enga' la alpo' molaè ghellâ' ghu-lagghu. Sè pangajiân terros begitu, alpo' nga' abâ'. Ijâ sopir bhâi kodhu ghântè. Nèka sopir ghulâ mangkèn. Nèka marèn sè ka Jember sopir laèn. Sopir kodhu ghântè. Apolè sè apidato rè kan. Sè aghântè dâ' sè tao. La ka'dinto para rabu san la berrâ' ghi. Berrâ' ghulâ. Lesso ghulâ. Pas èmot ka ghânèka. Dah, kènè'. Nabi Muhammad para rabu mèyos dâri Mekkah ka Madinah. Alomampa dâpa' ka Madinah. Bânnè pas èsadhiyâ'aghi larutan cap kaki tiga rèya. Moslèyaghi ta' madâ' remma, pas kemma sè ènom arèya. Ènom kabbhi mon ta' bhungaèngen, yâ. Bhender napa bhunten? Dhâri sakèng ghâtèna tuan rumah. Lerres napa bhunten? Dâlla èberri' duwâ', ghâjâ' jhâjhân. Nabi Muhammad bânnè èambâi jhâjhân, Nabi Muhammad èambâi bâto. Nabi Muhammad èpatè'ana, Nabi Muhammad èancam, Moslè èambâi jhâjhân. Ghun lesso sakonè', Moslè la ngoca' lesso. Ka'emma dibandingkan Nabi Muhammad. Ka'dinto para. Ih, jhâ' ghun masalah sakonè' ala ngono. Mangkana, empèyan mon andi' musibah, Pak, kodhu mandeng ka sè berrâ'ân. Mèlè tennang. Ih, berarti gini tang diri. Dhâddhi, wah, ngoca', "Tang binè sakè' malolo, oh, sossa, wong ambu itu ta' marè." Wah, apa, Bân? Tang binè matè? Adâ', Pak. Ajâriyâ ghi' bâdâ nyabâna, jâriyâ maghi ghering. Tang dhi' adâ' la. Adâ' la. Engko' yâ sakabina polè padâ rèpot polana tang ana' wa padâ jâ-rajâ. Iyâ, mon cocok ka embu' asli, mon ta' cocok, yâ, Pak. Iyâ, mon polana. Adâ', Pak, molè, Pak. Molè, Pak, molè, molè, Pak. Iyâ, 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 Kak, iyâ, sampon. Bhender, bhender, ghi. Orèng kadhâng bânnya' pèssèna, bânnya' pèssè, pas ngoca', "Tao, ko' sè ètèpo rèya, ko' ètèpo rèya." Dâ' lu, ko' atanya ka bâ'na. Bâ'na ètèpo jiyâ dhunnyana kan ghi' bânnya'. Iyâ, engko' ta' andi' apa. Pajhât la dâ' sè nèpo ka engko'. Apana sembin ko' sè ètèpo, jhâ' ko' ta' andi' apa. Lerres napa bhunten? Dhâddhi mon ngabâs ka dhi-bâbâ'ân, maaf. Mon urusan anu ka'dinto, mon urusan musibah, ngabâs ka dhi attasan. Pas tadâ' maso' iban-apa, "Nèkè, nèkè, nèkè." Bâdâ sè ngoca', "Tang ana' mondhuk ta' lemperna, ngabi' pa' ghi' la pondhughân. Ta' lemperna." Tèmbhâng tang endi? Dâ' sè mondhuk. Èpa mondhuk dâ' sè endâ'. Iyâ, mon ponan. Dhin bâ'en jârèya makè mondhuk ngabi' pa'-empa', bhidhâ ollè barokana kèyaè, la tao arassa sabulân, 2 bulân. Tang dhi' jâ ta' tao kaddhun pondhuk kana. Oh, iyâ, iyâ, iyâ. Apa iyâ, iyâ. Tang binè cè' cermen, cè' cermen. Wah, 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 mon tao ka tang dhi', bân. Mayu neng-neng sakejjhâ', bhâi. Mon ta' molè, bân. Abu Arab, mayu mon terro tao. Bâdâ sasara'an, pon. Jadi kita ini, maaf, maaf, kita ini tidak sendiri, Pak. Banyak temannya dalam urusan itu. Lerres, ghi? Ampon, ampon. Bâdâ dhâddhi pejabat ambu. Ompama paghulâ dhâddhi tokang pidato, lagghu' adâ' sè ngonjhâng. Ta' osa ruwet, setiap masa sudah ada orangnya, setiap orang sudah ada masanya. Korang ghâghâ Kè Haji Zainuddin MZ, dai sajuta ommat, mon ghulâ palèng 100 ommat. Sajuta ommat, beliau ghi' ta' wafat, la ta' patè èonjhâng. Iyâ mangkana. Enga' ghulâ mangkèn panèka para rabu, la ta'. Iyâ palèng marèna la èghântè ana', èghântè ponakan, èghântè. Iyâ dinah. Dâ' sè ngonjhâng, iyâ dinah morok santrè bâi roma. Aobâ kalakowan apa? Adhu, konè jâ apa, dhi? Iyâ ghâllu la. Lah, sambi col-ocol ku-buku sè ta' tao èbukka' sè lambâ', pasaè polè, kan. Apa mungkin, ah? Sè penting andi' aktivitas. Patamoyan, Mas. Iyâ. Paham, paham, paham. Bâh, padâ bân kèyaè sè patamoyan, patamoyan jhâ' rèng lambâ' ghuru penceramah lambâ'. Ama ceramah. Di-budina ambu karna seppo. Patamoy bânnya'. Idâ nèka. Lerres, ghi? Iyâ, mon bakat, ghi, mon kèrana serro pas matè. Bânnè jân bârâs, ambu, ghi. Nyerro pojhân jân terros, ambu. Iyâ, jân tadâ' tamoy, yâ. Alhamdulillah. Sini, sini, Kak. Mon sè penting alako. San ghulâ berlaku. Terros, ghi? Wah, iyâ, Bu, iyâ, iyâ. Santai. Messa' nasèna. Oh, iyâlah. Iyâ, tako' apa? Tako' kaloppaè ka dâpor. On, dua, palèngaghi. Para rabu sè abdhina molja'aghi. Ta', bâdâ dâlem la, dinah jhâreng ngèdinga. Orèng amantan nèka para rabu ghâmpang kèng jâgâ'na malarat, Maka bân Allah Ta'ala pas èberri' duwâ' lem. Merek Allah. Bânnè merek Cèna, ya. Mon merek Cèna, Takol, arowa Kastol, apa. Ghi' ghâruwa, lem Cèna, sè nèka. Lah, nèka merek Allah. Bâdâ duwâ' lem, ma' lè ta' retta', merta' sakonè'. Èkosot dâri lem ghânèka cekka' polè. Napa lem makè Musleh? Mawaddah. Lem nomer duwâ', rahmah. "Wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahmah." Napa mawaddah nèka? Ghulâ langsung mondhut ka dhu'na Ibnu Abbas, panafsirna. Nèka sè cè' sèpat ka ghulâ. Mawaddah nèka artèna jima', rahmah artèna ana'. Dhâddhi lem nèka angghuy mon rèng akabin. Arapa, Bok? La ta' patè ngopsong. Sè, ma' ghellâ'ân dâlâ atowat, wa'a. Takerjhât embu' kana. Èdingngaghi. Sèttong jima', duwâ' ana'. La nèka mon ghi' berjalan, insyaallah aman. Aman, aman. Kèapèl, takerjhât ghi' lut, lut, takerjhât ghi' lut. Takerjhât. Ma' cora' iyâ, jân. Anapa ma' jima', Pa', Bu'? "Kullu syahwatin tuqsil qalba illal jima'." Bân-sabbhân syahwat pangaterro napso nèka mon èrot-torot maghâli ka atè, kecuali jima'. Orèng mon ajima' malemmes ka atè. Bânnè, kan? Ghulâ mon pek-sompek. Sompek, pidato la ta' metto sakalè pèkkèran. Èngghi ghânèka, lem pertama èangghuy bân ghulâ. Mangkat seggher, ollè. Lè ajri jhâ' padâ'â. Ma' cora' kèng ta' pangalaman. Kèng sè pentèng jhâ' sakènga obat sesuai aturan pakai. Jhâ' pas ro-nèro mantan anyar sè ta' tojjhum sè ta' towan. Alpom, ya. Ngèna anu, ca'èpon Dokter Boyke ro lho, dokter SPOG bâdâ Dokter Boyke. Nèka ca'èpon mon terro sehat, ta, samènggu tello kalè. Mabel. Jârèya ennem, mabel. Kecuali, nah, kecuali. Kan sè nèka, bâdâ kecuali, nah. Napa, Kè Musleh? Bâdâ orèng nèng è kennengnganna rambutan, mosèm rambutan ta' tao karassan rambutan. Ma' bisa, andi' kencing manis. Napa? Padâ kèya bân jârèya. Èngghi. Oh, sapèlè. Èngghi. Dâri ka'dinto, torè. Mon ghi' sehat, ngop-congop. Makè samènggu sakalèyan, bukan. Napa? Orèng kadhâng ngoca' sanèka, "Jhâ' Kè Musleh kana pas bilâ sè apolong bân nyai kowa. Jhâ' iyâ la mangkat, iyâ la mangkat, mangkat." Indi, èsanggu' sajhâm jhâ' ghun dâ' iyâ. Po' ka jhâ' po'. Apa nyellep. Marè morok sebbhu. Pas marè abhâjâng sanèka nemmoni tamoy, marè nemmoni tamoy, anu, kala mangkat. Ya, patèrè sanèka. Jadi begitu, dan kaulâ bân panjhennengngan harus itu, tanpa seperti itu. Kè Malto, ghuru polana, jhâ' sakèng bânnè ghuru, ta' ètarèma mèko. Dhâddhi kaulâ bân sampèyan sanèka. Kodhu kèng ta' langkong ghellâ' non. Bâdâ rèng lakè' ka'dinto memiliki fisik kuat. Kadhi pasèra? Pottrana Sayyidina Umar. Abdullah ibni Umar nèka, Pa', ghellâ' non. Mon sampèyan ta' kèra bisa nèro, ghulâ ta' bisa. Napa polè sampèyan ta' pagghun padâ ta' bisa. Napa? Mon pasa'an nèka, bilâ la, "Allahu Akbar, Allahu Akbar," adzan nèka bânnè ngènom, Pa'. Bânnè adhâ'âr. Langsung nyaè tajâ. Jhât abhuka ghânèka la, Ka'. La. Bâcongngo è kètab nèka, congngo. Duh, ya Allah. Ghulâ kan ngoca', bâjât bâdâ orèng sè andi' fisik ta' padâ bân laènna. Bâdâ la, Ka'. Èdingngaghi. Mangkana neng è dâlem Islam bâdâ istilah al-kafa'ah, kufu. Kufu nèka ternyata para rabu. Rèng Arab padâ rèng Arab, kufu. Mon orèng ajami bânnè Arab bân rèng Arab, ta' kufu. Anapa? Fisik ta' padâ, dhâ'ârna ta' padâ, Pak. Mon rèng Arab, ghuru, kè'-lakè'an, ghuru, Pak. Pokang nèka embi' kadhibi', gitu. Boh. Èkadhibi', èghu-ghângghu. Biyasa, mon. Coba sampèyan nyongngo' neng è YouTube atau TikTok, carana messa'. Coba. Onta embi'-embi' modâ, ghuru. Sèttong, ghuru, apa mènè ra-kèra, ghuru, sèttong bungkol, ghuru, apa? Ghânèka, Pak. Amosowan, ya. Maghi nè'-binè' nèka kamoso jârèya. Kamoso. Mon ta' molè mèrèng, ya. Mangkana Islam nèka luar biasa. Bâdâ istilah kufu, bâdâ istilah kafa'ah, cocok ta' cocok, nèka lho. Bânnè masalah, ghun masalah akhlak malolo, pottrana pasèra. Tidak. Sampè' ka urusan nèka èator dâlem aghâma. Lah, nèka hebat. Dhâddhi mon rèng Jhârin, rèng Blumbungan, rèng Palakpak, rè cocok, padâ kellas marongghina. Sakalèyan la ngalotoy dâ' iyâ rowa. Adhu. Ha, iyâ mogok, mogok. Acora' mon ghi' ta' anu, acora' kèng lè kaèna, acora' kèng lè yontali bâgi sakalè ngalotor. Iyâ jhâ' maronggi tè. Jhuko'an bânnè pas jhuko' sè jâ-rajâ kèndhu. Iyâ kènè'. Dhâddhi kèndhu bâgi. Mangkana ghulâ bân sampèyan kekuatan ndak sama gitu loh. Paham ngghi, Pak, ngghi? Lah nèka kafa'ah polè, nèka dhâri dhâ'ârân. Nèka polè. Aponapa bhângsa kèyaè nèka? Ma' cè' ngastètèna mèlè manto kadhâng, ngghi. Padâ kèyaèna. Sampèyan jhâ' jhi'-bâjhi' ka bab kèyaè. Anapa, Pak? Ta' langkong, ta' langkong, nyo'on sapora. Orèng nèka mènabi padâ bhângsana, langsung bisa adaptasi, gitu loh. Kecuali pajhât kèyaè ngasokanè bâdâ santrè cocok. Tèngkana rè tèngka nyaè rè la. Tèngkana rè tèngka lora rè. Kan mènyaè ka manto bân kèyaè kadhâng. Jhât tèngkana tèngka lora, tèngkana tèngka nyaè. Èpamaso' langsung adaptasi. Sènè. Enga' kanca dân ghulâ lambâ'. Persis kanca dân ghulâ nè. Èkamanto almarhum Ki Hasan Abdul Wafi. Dhâddhi èbâr Ki Holil, kanca ghulâ rèng Bândâbâs. Bânnè poton kèyaè. Anapa? Ghulina ghuli santrè. Ghuli kèyaè. Alèm. Èpamorok ta' nyorot. Dâ' iyâ ro kè maksudnya. Kan bânnya' trè-santrè dhâng-kadhâng alèm-alèm èkamanto sareng Sidogiri. Kan bânnya'. Majelis keluarga, majelis keluarga. Bânnya'. Mangkana dhâri ka'dinto. Mèlè nèka napa? Malè bisa adaptasi, kè. Karena dhâng-kadhâng ghulâ maafi, maafi. Mon ta' dhâ-padâ dhâng-kadhâng makè rèng towana, mattowana, èro-soro. Empèyan kan dhâng-kadhâng sanèka. Cè' lebura polana soghi, ya' la mantowana soghi, la pas ètarèma èpadoro. Ghu'-lagghu' èator mangkè mattowana. Èmellaghi mobil mattowana, èmellaghi roma, mangkè èator mangkè mattowana ghu'-lagghu'. Bhender, na? Dah, ka'dinto mangkèn ka'dinto mangkèn sè èkoca' kufu ka'dinto, sè dhâ-padâ, Pak. Mon ta' padâ, Pak, seksek, Pak. Sè nèro'na tèngkana bhisan, seksek. Bhender napa bhunten? Ya, mon dhâ-padâ nèng è bhisan, ya la wat-kowat ngonjhângan 250, bâbân 250. Man-nyaman jhâ' la dhâ-padâ. Bhisan padâ endâ' ka ko' tasè', padâ ko' tasè'. Bhisan endâ' ka sè' jhâghung, padâ sè' jhâghung. Nang-tennang, tako' padâ iyâ rowa. Napa nèng sè' jhâghung? Oh, kaulâ ta' biyasa. Pakowa parasaan apa? Mangkana, nèng dâlem Islam èsebbhut al-kafa'ah, kufu. Ta' bengngis Islam nèka. Sampè' ngator ka kènèngan. Anapa orèng lakè' mon mènta ma' kodhu berri'? Hadis sahih ghânèka. "Idza da'a rajulun imra'atahu ila firasyihi, fa abat an taji'a ilaihi, fa bata ghadbana 'alaiha, la'anathal malaikatu hatta tusbiha." Bilâ sè lakè' apolonga tèdung bân sè binè', sè binè' bâ kabbhi alasan, ko' ngoronyo, ko' apa, ko' apa, ko' apa, pas ta' endâ'. Sampè' sè lakè' tèdung è dâlem kabâdâ'ân pegghel, ma' pegghel, jhâ' la bân-emban. Karna bân-embân, nè. La'anathal malaikatu hatta tusbiha. Maka rèng binè' sè ta' endâ' ghânèka bhâkal èlaknat bân malaèkat sampè' maso' ghu-lagghu. Oh, palang. Mon èbâlâi palang bân, Bu'. Tapè ngonjhâng bân. Lah, nèka hadis sahih rawahul Bukhari. Ternyata para rabu ghulâ kèr-pèkkèr. Iyâ, iyâ. Sossa, wah. Anapa? Ghulâ matora. Bhânta ghulâ nèka corobu kèng bhendher. Rèng lakè' nèka napsona padâ bân lampu. Konstan, instan, bilâ ècoppaghi odi', èdhâbu' matè. Lho. Enten ongghuwân. Bhender, bhender. Dhâddhi rèng lakè' nè mon terro, bilâ terro mangkèn, kodhu mangkèn. Nèka ghânèka, pon. Coba, parappa'na, maaf, maaf, parappa'na sampèyan apolong tèdung bân sè binè', pas bâdâ dhok-dhok labângnga, pas mattowana. Dâmma bânjong? Dhâbu, Pak. Marè sanèka ro abhânta, kaloppaè la. Kaloppaè la, adâ' la. Iyâ napsona rèng lakè'. Kèng mon napsona rèng binè' para rabu, padâ bân setrika'an. Dâ' remma setrika'an, ècoppaghi, cellep biyasa. Dâ' apa, kèng antos 5 mennit aghi' 10 mennit. Rebbhâng. Potton. Dhâbu coppa, pagghun potton. Paham, ghi? Dhâddhi Islam nèka tidak, apa ya? Bu, Islam ka'dinto bânnè bengngis. Islam ka'dinto sampè' mèkkèr urusan nga' nèka. Lè hebat Islam. Mangkana bânnya' orèng kafir, bânnya' orèng-orèng non-Islam, nèka maso' Islam gara-gara memahami ajaran Islam sangat luar biasa. Sampè' bâdâ orèng kafir nèka maso' Islam gara-gara napa? Ma' bisa bâdâ aghâma, sampè' urusan mowang ka WC bâdâ tatakramana. Mon bânnè Islam nèka. Jhâ' mon aghâma laèn tadâ', carana toju', carana kemmè, adâ', tapè nèng Islam diator. Apolong tèdung bân binèna èator. Bâdâ bâca'anna bân èn-laènna. Masya Allah. Ka'dinto, para. Mangkana mon sampèyan nèka pas apolong tèdung bân binèna, pas maca bismillah, maca anu, ghâruwa, "Allahumma jannibna syaiton." Pas ghânèka pas dhâddhi ana', maka sakabbhiyânna sè èkalako ana', bab ibadah, ghânjhârânna langsung èbâghi ka eppa'na bân ka embu'na. Nyimpen sakalèyan, karè long-molong berkali-kali. Yâ, mon kadhâ' onto paap-saap, lepas ta' enga' apa sakalè, jhâ' sala'aghi mon ana'na padâ bân Jailangkung. Datang tanpa diundang. Kita èolok la dâteng, kita ètolè la èlang polè. Kita ghini ollèna ngènga' ghini kawan, tong. Ap-saap. On. 9.30 ampon. Ghulâ ghi' berangkat ka Jember polana. Dhâddhi, wah, 9.30. Ampon. Jhâ' la marè, jhâ' la marè kabbhi, ap-saap la marè. Apaan kita marè. Dhâddhi, mandhâr nèka kabbhi dhâddhi parèng nasèhat. Malar moghâ parèng lanjhâng omor. Mantan sè kaduwâ, dhâddhi jhudhu bâris dhunnya akhèrat. Èngghi, dhâddhi jhudhu bâris dhunnya akhèrat. Bân sampèyan kabbhi, ana'na dhâddhi orèng jâ-moljâ kabbhi. Orèng-orèng sè pardu ka Allah. Pon, saka'dinto. Langsung du'a èngghi, Kèyaè. Hah? Arè bânnè man-dimman ghuna pidato lè palpo' apa, Bu? Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi'u mazidah. Ya Rabbana, ya Rabbana, lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa 'azimi sultanik. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin salatan taj'aluna biha min ahlil ilmi zahiran wa batina, wa tahsyuruna bi ibadikas salihin fi dunyana wa ukhrana, wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Allahumma barik lil arusain. Allahumma barik lahuma wa barik alaihima wajma' bainahuma fi khair. وارزقهما ذرية طيبة نافعة في الدنيا والآخرة، ويسر لهما رزقا حلالا طيبا كثيرا مباركا فيه، من غير تعب ولا مشقة ولا ضير ولا نصب، إنك على كل شيء قدير. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وأدخلنا الجنة مع الأبرار، يا عزيز يا غفار يا رب العالمين. صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله رب العالمين. الفاتحة. والله الموفق إلى أقوم الطريق. والسلام عليكم ورحمة الله.